Mwagajirwe nemerongo ibere na isato ikarwa tororire iga igomanya buno bo sera gosomoro birwo bo sera bwengo chakire katwatikanite naye ikieli nande bono twanyorane naye asembe umurobere go chaka ajinse jiga ibere go ikajisesto chabono botugo twakorende asenjera yabe no bena intwe kado yitwa kwanda magana mange igoro ye chinga cheito neno umurobere yo nigo bwatekerenga gyo krosa chinga cheita sichabune kretinya chikogorwa ende jibekerwe siro na tosuke go chibosio go na korende asenjera yabe kabisa karongote ngo kwariga buna na bogotoma uchumbe yao totenga kwenderete ne amate yao no mwako magani kabisa ni chuma ya kabere yo mwago jirubere ne meronke bere na isato to semerete buna ni kwenderete ko babuya asenga yao ase amate yao na ase familia yao ase merogo baya boni go niri bagade bano kwariga ni asenjera ya bene oja kama ntu nando kora mbona ntu namba ne area bogotoma uchumbe yao wetera sena mbeyira se skin yayo rabu iga sense mere mitandao ko sorro ni go so sense ya Facebook tonyara Ndizi TV News Digital waiga sesema ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News go totomera uchumbe yao ko to tweet at Ndizi TV News bono tiganda aligandi bisho ntu alengenere ikieli ni oto alengena Pastor Lawrence Marara kurwase kanisa ya KCP chikonna ndi tukoria lero Bishop Wirene tigara tutenga ya alenge ikieli na ndarato kwani Bishop karibu sana. Asante Muralia Brighton na alengo ikieli lakini ende nashukuru Mungu kwamba Pastor Marara no musani oneno alenga anima etenga na ba etoko ogo bosemia kumia because inanyora musibati ndoko rukuliria ni kurwario mabera igata bangana murandia yani kipindi babwate Friday ri airete buya kiarenga sabari tu arenga kerene ndrigota basi tu arenga lakini ndrukwa sabari kidogo na ndere bono lero tu irene ngote ba happy new year kwa sababu hatujaonana nturara no mwako yo muya bono ndete ngote binga bono ritubwata mangano muliro amangana mayia mangana mageni mangana yo kwagacha na inda mangana la nyare go komukereri igoro asirithria Yesu kana na musisto nde okora channel guru kuchinsa majami nyinkwa na yero ntebinga nkororare murubirio yo sana na yo sister ndete ko tebinga twakwenyoire na ndenyo kogendeta kororo murubirio tigenya sago sesenie na utabarikiwa sana katika china mwarenge no yo mindo Christine omoko bagari general ngote banga tigenya sae abasesenie mono mbe kabisa bono mwajibori bono twachakira muroberi kabisa anene ketwa to kwena ira mange to ajage to muroberi yo gari kendi tukorale to harde binte binge bigo korekana asorongo rwagusi byachire nsase byasara ira semitandao byasara TV buna abantu bakargo siro bumwe bwabo abande bayitiru abande bawusiri obugimo bwabo asenjere tabanye kaneti botutukano igona hasichi amate bakurusa singa bakurwa ora to tumanyena ninki keirere ebinde bigo korekana asichinga cheito boiti mbororo buna litukorale ntwarana omwalimu na ogetangira nyaraka kwenu kwendi uri tukurarero uranyataka usiruma bwa yase county ya Nyamira asobo tutukano kete botamanyiri obo abanyanyimbo gendete gukora obo tugi bwegase senseme ya bonjari ntwarana musaje mukagiro yomo nakagirena na ito mwana oya senseme ya kyobegi ntwaramuna musaja na imoka aga mukagiro yo kagire boni kyare kina kendrete na ita abana baye babere abonsi niko bara bakagiro lakini totakutura kwanana ninge kogera jinka kyare binte byonsi bigokora kana sichinga chinga bigokora kana ekitoka tumana inki omakweli ya gose killings yeji oboiti obwagende gukina sorongo rwausi ni chinga cheito chitara rosubuya aninki bigiso na butota katora kwande chinga chitara you see amangana mnaye kara gokorekana na bwatekerenga kiayekene sana because na botora beto gukwana muna lero naro le gazeti ya Taifa Leo ligete nga mauaji makuu Kisii so tali surengi ya gusi kobe kwa se gazeti bose gusi ko kobe kwa se international media tuja konyoranga tugutangaza umunenga kiria barogi batangaze tu na ndi yekire bono ngana ndi gusi ya chakire kororekananga ngano abantu bakare guita abantu bagwita abantu bande we katolike litorenga ki oburusu bwichinka na mono tuire na abantu bako basichikanisa because nyo abantu bale chikanisa nyo abantu bale so strong nga kyumuntara ruwe kanisa agenda chikwengenta nga kyumuntara ruwe kanisa agenda chikuita umuntu nde igo nawe ninche muno murandia nabo mbwatiri wali gocha se kanisa ngaki inki gekogera agigwikire eke wango munekega abantu bakugendera weita mono asegusiye ito
nande ntwaro jali bishop na no mumroyo mana bakare kwengenta buno ba kosanira muruyo ojire muruyo tarairana nere boy kabono bwekora ikora kito turigeri na ingi yeko gere kyara babonzi barweta se familiete osa sengaki torore na ingi ya bere gusi ekyando tuju sema tukari bosto kwane kena ibintu byasarigire chinga jito bono bishop na butokora jaka ingi kire ne chinga cyasarigire nkora arigereria amariko no isakurigeria mariko buyo nyasome yuko manyekerenga gekogera amangana akorekana because setani nero gokoregas setani nero goita abantu ase gitabu kia Yohana 10:10 ekera tukura arigeria mariko tumanyenga ki gekogera abantu bagweita egasi setani nereri agokora gitabu kia Yohana 10:10 egegoteba iganga ki omuibi kagocha omuibi umaete setani omuibi kagocha tigatonga toro mine goteba 10:10 goteba nga omwibi tagocha utatiga aibe umaite kere ibire birengererio Brighton ditangania ko ibirengererio biao kwamana kuru kwaba ibirengererio busa bono nutaka kwengenda urusiri gento keria gyogokongia ukoiba egento kendi gakabira marika mana goteba nga ki igago aga utatiga aibe na konyenya bontru jinga abantu bagenda to konyenyana eliye to konyenya ndira konyenya na gusaria kuiba konyenya na gusaria so setani ekerago kolega sikabire gusiya ito yonse pina sabantu batategerete abana siasa abantu bali batema itino nilingana nyasa mtu bwata abantu bakaba somu bagendete gukwana sichi media lakini batama itiekerenganga ki umuntu kurugu setani akoreki naro maki setani ago aragere abu nderio abantu bamenye buya amakweri ya rwororo nderio abantu mbaba sakuitana ayesa managota banga inchenigo na jete erio babe nobugima na ende babe na borobwo ubonge Yesu ni gajete tobe nobugima mbia kabisa bishop wase kibunge kibono ekato kwanda neno mete to kwanda yoro yejise gichanga ajigo jijira nande binde bya koreka bona ekato bishop to ndeta se murubiri bobo sera bwenga enkeye gosomo kungu nagero musaja engente gosomo saja nagero mukungu engente nande ngakibata kiro korende berende asoboroso bwabo ebinto biro bigo changia obugima bwa mwenya bantu ase gusi njobono ngukwanira gusi noro kwengenda kurase totebe kenye kure kenye bakibona ngusi to kuramuri igoko nyorege ntekemo nigento gikuru kubotaka kiarete gento gikuru kubugima bwakonga gakia kogera umuntu akerubugima bwakongire manyangenge kerubugima obosero bubono bwasarekire nsachino mukungu natageteke tobwati no bwata mateni turahakana no furisete simienero ne bwata yaye furisete bonyete bibionse kerebia jiramo kwanyoro umuntu tabwati maga tabwati namuzo igachitanga kabeza jibesa ni chibesa chichamente kanira umuntu akabulu sine rumi 100 chiachire rumi 5 muntu tabwati utana tibwende yonse abana bamwete pressa chideni chimwete pressa asega sina ide pressa bono kwanyoro umuntu lichiburioka nare batebye abantu getasa matanga ngaki nkiuko irira sengori because engori egugwita diba gukwira se Yesu toko genda se Yesu because Yesu era gotabanga inju asende bali mwaro sire nemesige melito na inje nimbatimo bono tuatika ko genda se Yesu tuagenda se engori yatoita embe maro mwanju muri bana genda gutuma ujumbe ya wetira sina mbera se skine gura boto te ya eurojena ningi gireriro bosero bwenga bosareke musaja bori engori eite murugi mukungu abori engori eite ngakibata kenu ntujo kwa ndore na kinga kireba kero gosonsora manganaya none kero mukungu achire no totakeno takero ko bori engori ntujo kwa na mange kadwe na bishop Charles sabo kikatoko kwa ndegoro ya manganayo arokanda sorongora usinyira na bako na utobate sense mai mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boy ga sense mai ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News goto moja gutuma ujumbe yao no koje tuma injire gasia no koje soma kero kurunaye obosemi bwa kiana bora nyore na inkyauroje obosira bwa sarekire mpaka chinga chikari kubuneka mpaka abantu bairira kwengenda bishop ninkigererere umuntu goita abana baye enkeye bono nande umuntu ukora abana bayo bangenta kabisa bishop ono nakinango tabenga ki egento getangane no bugima kare bwa bero bokongu nabwe kogera umuntu akore egento
nawe bakara goteba ng'obongo ngunjuka bori tingukagera ng'omonto nabo bongo bonjogete naende ng'amana gwika oiboire baka abana acha kobaita. Number 2, abantu bari bakujinyasore omonto kunywa nyasore tari kuchari bosu kunywa amarua enyasore amarua omonto nabakora kende gyonse because omonto kera anyura amarua manya tatindire naende amarua munyure kera anyura omonto kabisa n'omuntu ibona igakobe immune ngento nagecha kende gyonse narabose bona akubwatereri ogenda bose bayitekera omuntu agwita abana igo musajo yobono bayitanira na mukaye because bona agwikereria oborogo cyasaba asabana neke bayitanira nakukira ngote bine kyobugima labdo musajo no muntu gotinda tari koreta gendo nyomba no musibati sejindo muramire bona omuntu ororanga ki oikera abana direkera abana oranga ko bakora lakini ko asingencho baitana no musibati igo amarua enyasore na ndege ntokende kata tumpango akad because ngo gutoro mo yo mwalimu Nyamira iganyore kantese mpango nera reje ngake no atogete so na mpango akando nero inafanya mtu anaweza poteza maisha yake so ebinte byekero ko bibekamo igo konyora nga byonzi pimbi bwati obonyasa ebinte bwati obonyasa ebikogeranga muna mono nyese ekambe nere bwenda gokorwa inde tosiri ebinte bingase gusi enyasore amana amarua kambeni enene sana ekorwe naende namba tugisemina kimana kubekwa neki kanisa tubuke naintu tukurira abantu gikanisa ime kabisa nakubate ngukwengenta tulikogenda anonse onye gokwengenta ayo kwengenta no yo shetani onye gochandiketa nandi manyangu gicande kore ase ubugima buri bwo gigocha ndogera bisho gwateberana umusaja maja goita abana baye igoye irabuna bosera mbwasareka gati umuruyoye amonere bono ukorera gucyasa abana because no etana na abana itabana mumane na abana bakobaite na tong bona paketo kenga mwaetane na mukao dabda kwa musabere no nebe sabo sena bole momwa bose no taita kwa ni bole egendo neba naende no bole na bole ngogera bole tama kweli because na ya musaja taita kwa ni mukungu bwangi bona akominyoka akore na abana andi bosari saito muswad busengente so egendo gekuru kubole mobona iga no na basibati asmole mobe so sensitive sana no bugende tukurigereria umanye musaja oningo umanye nga ekere agotebi nga nkoni tore mumanye akiri yaye mumanye obongo bwaye mumanye nga kimu amenyire nere ng'omuntu oyo ndaisa gokana nimbe buya nimbe moyo singinje ngento ngene kirora akoro tebe nga kituri gosai igotini ko taba ngosaini tatige ngento ngene to tebe bantu na imanya nga ki omuntu oyo ugokania n'omuntu oragwite gosagukorera itabana because wikomanye bishop nabera bakongusana goja komanye omonto yo musajo na mayene somo kungura mene goja kwengenda nabo komanye omonto yo ngogotisiare botambe bosengo kominyokiare bosengo goitare bosengo kotebinjira mongo goita maito omonto nabo kwanga kwatanga we njengo goita naende ntakumaliza bono omonto muno yiri ntakumaliza nabo egokorera atakumaliza wikorari junguza ntakumaliza ngokobeto moyonje bosengo kwakomoro ngo gwako bokombe wane gendo muneke wikorigererio manyanga ki omuntu umemete komo ekera gotebi ngankoni toroboremo omuntu umumanyi ataraje gukora gentekebe minyoka sabairi minyoka saba bamate teba ngomuntu nara bana baro bagosemi ngaki oyo koraiga naiga mbe mano mwaje muri gono gwetena twende gutakuna ringaneria nene kero twarore binte bingi bento korkana sorongo rwausi bandungo ngenta bare abandungo itana bare oje abande abande ngoita bara abana babura tutakura kwana na oboserobo ebwarura sichinga chitu irire binte bingi bekoreka gusi yara tiokire yara kwandre semitando kitu takatura sonsora kega na bishop ala daina ngakito kura mangana ya agenda based violence yanda takwenda kwa sorongo rwausi kiagara ninka nejinyomba bishop nkiakogera nakatukura kwana igoro ya ndeye ekomajwana n'abasubati boka bono twarana n'abagaka mbacandikira kiri bali gukwana na mbacandikira no nyumba one problem ya bagaka ne liba bagaka muna twatebete bara bachuachi yani bale don't care maito bono mugaka bakoikira emechando yaye omukungu na mwete mechando bosaba namba mwete mechando bose na ende mwete na ina boko nyono ne community ko ete mechando bose bamura bamino ko ete mechando maita asina ro konyoro masingara gete ayoko nyoro tigare taibwe abe muntu te yoko nyono mumuro mino ta okonya anti auta okonya ono muntu jigwa ke sabu onyorange ento genda okora gyoka na soko gende ase okogenda kwengenda lakini na algo sabanga ki
abasacha asimore at least nyoro musani nabono tuli naye etuke musi kwanyorire gento igo wanda bishop ndaite nkorore turashiaga gantu karega nabuko mburi ngakingo kora in fact musi bate naje taga kora iga nenjira mungu gushauri ngaya ya turagenda bwango kora iga na iga bono libaga yuko korengeri gente kama gyoka nga liba maetu utabuga tyo muntu amarika wota banga kere mugo tara babere oyo moga gukwa oyo moga kugwa oyo monabugori oyo bona abantu bamenyete upinaps abantu bamenyete buka umuntu atabwatino n'umuseki umuntu uriba umutereta senyangi usugo tereta karagwa jete mabuta nyangi ani abantu usiso mokenaro busumusani honaro toko tebire no n'umusani onye toko tebi abamino toko tebi no n'umusani ya ibisho no gota kwatana chinganji bwato bokongu lakini abantu bakirire timbaka eka koripuka yakere yari bukire ina makweli naendo konyora umuntu agachete uta gwikase gete kwanyora umuntu ona chireki na kirekebe yo wita umuntu oita mukaye usibweita usoita abana manyongo umuntu kwaroro oita abana no nere ngo itarenge igago ikaliro mate kwitira abana enkorere kwa bate because abana baro agwita nande bweita kwanyora ngana inde bono utantanire ngo itarenge kwanyora utigire tari gento kene kiamo bicho iriko rwabo because umuntu oyo yabwa tubororo gete aigwete na ro gwita no mwana agwita umukungu agwita bono konyora umuntu abwate gento kimumigete na shetani abegento kene kere naende tubwanete kurigereria ma etoborogi preito ni abantu mbobete sana ukwana borogi oborogi na borobuo na bubura bo changiete because na bukuramerwa munabona abantu bakuramerwa na tiga abantu baitane tiga abantu bakore oborogi na borobu ma etengo koraborigas na borobu ndo weka kando na borobu tote benga ensemo ya ina kwataki nero asama ngana ya makweli na era bakonyora abantu because kero umuntu akure ngo gutore ngo tindo koiro because to bari tindo kara muntu bataite tiuma kera baguitete bagutindo kara bakori Bishop nandi tora kwananga aseka to kwanega robo sero bwenga ngora gutorina gete nyakito yoiteta abana baye sokuru yana koretebo ebintu gete yabetebo inde bya manyinga mbiroro ase ntwabe kwanete litangani tukataba ngachinderia nabo chikogenda pakike goli giakade mono konyoro ngumuntu yo guita kurumaega yaye sichinderi chaye ororeru urundu arengo rwa manyinga nekere rwa arengo pakaruikirane umuntu nyataranga mapema angame yesa amu abera musibina amanyinga mpaka itere na amanyinga onye tagwitoro mwana oya itere yego igobono chinderie chinjiro bisho utura amajibuna tara koranse moyae asichinka numugaka numongina na abana ekere bindekero biko mutura amajigo singo bono tokuba mochia abantu bono toko mochia na abantu tokorokanga ki mwanya abantu buse mwamugusi etokwe mojinga ki ingi chikanisa chibere tororo usingi gekora toko enda se chikanisa nari tuira na twacha gokora ki twacha gokora bibe munebi so igenta kanene kerinje nayo kiremo abantu ngeringa ki abantu kuranderi kubare lakini mbali koigwa mbali kubwata lingana nyasa because abantu baise kuranderirwa umuntu agende kanisa no munginoye babwatirire kabisa nane nkora tura abantu chifamily chingi yaba chire kanisa chiagotire buya abantu bari buya bamenye tobosero buya abantu abana basomire buya abantu bakoragiria abana babo bandi babaira bayibuli babo mumbu so bosera nje koranga ekanisa bosiringana nyasaye asigusiri abeire cheche yani abeire cheche yabeire ngero yani ngali ngana bosengana kanisa abasaja babera bachwachi bangina bonse babera bachwachi bono abantu bonse abara bachwachi namarika kwatabakero bachwachi bwamentekanire ubwanje ni bwabange bogokea nebi bono byama ebikomenda kana lenza lava no aradeana ebinto ebinge bigo changia buna bisho bwa kwanirigo na bikoirira amakweri akorekana ase chinka chitu gaki tigachikanisa chikure na abantu tugikeri amangana ayo onchie ku Julius ate pamoja ni gatubwatia sinjira erendonge kiabasae none kro chikoreta abantu tigaba mwana baretire kiagera abange nigo bakoreta isali yo mwabareta oyotarinde oreta nere ochigwekora orekenyanso Joseph ate akona sisi atubwatia kabisa umwalimu Charles Ruanga from Nyamira odena count me count where no onde me Ruanga no sabigirete Valentina Keruba odena no ale me yumuroberio gaki obosera nigo bwaborera sichinga ekyagera abantu nigo bairaneire gokora ebintu biri kiseze cyangete infarendenero gokwana aboigo Faith Nyaboke nera odena biamono ase umuroberio bobosera
ebintu binge bigokorekana mbiri abantu abange bangire kumutamira Nyasaye na barabo bachakire gukora bune birengere byabo bikobaira mbiye muno infate nero gutuma uchumbe yaye kuja sizuru mwaje muri genda gutuma uchumbe yawe terase namba erase skini ora bo igona bokanda gutubwate sensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital bega sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News nara gutuma sensemeli ya YouTube ade bana Bernard Mokaya adena bwa misire buya abugusi yaito agotobwate kurwa sensemo jiri jado akatali era odeno botaka na bokogera inde byonzi bigokorekana ase erogongo rwagusi Ndizi TV ni matunda kutoka Onyachae nasema inafaa vijana wote kabla kufanya chambo waulize wazee ili wapate ushauri kutoka kwao. Wenera dana abasa embata kiriko nyorobo semia korwa ase abagaga. Bishop ade gento kendo banyete abantu banjiro boragori mono. Maito boragori asa abantu bago jukorute ruchinche. Bamana kote bugendo nganya oyogokoro ganyarebe buso yo wita nyarebe namba tubuso mondo batenga oyo wite to muano nyarebe omundo metana bakando mukore abakando moite so again to kene jenara kote banga abantu batikire Nyasaye baire setani di bagari yo kugenda kuna kusaragwa kuna koegwe bintu gutara na birobyo ukuna kwigenda ngabono bigetegento gikurinde taso umuki bigwanza guonchuka bindene bigocha byaonchuka byabakora kwaba munebireja because umuntu okoyete setani omanyene nero okoyete binde bingogendo chikwe gitera bigubona abantu bakwenda sobora gori ne bibe binde bidarete amanganande kokorekana egento kende ke guchangia amanganande munaya n'uburimo because abantu abangina munobono umuntu nyendi yare agote mukaye kene uyate munobono bosinyo ko bwate deni nabo gutware deni utagote mukabo sino bwate deni ya ono ya guchanda no mukabo metera bago konya ya even you are wife na beta kere amotebi agote ya rema na beira jetoke akobwatisie bona kere mukubwatera ono kwanya rumuntu akirete kiri tariko te mukaye bose mukungu tariko te musachoe bona abantu abakira umuntu abwate secret yae ubabwate mubugima gitobo kongu kwanyora nga makweri munayega achakire kobagusi naenda abujire ena ariko sabanga serikali ye county gose ka serikali ye county amone serikali nene tuisa kubwatira na amone chikanisa nabo tugukura maganaye naenda serikali nyendi riere bwango kangiye guturangiri no ni ntwe twakore seminar ndeli serikali yatuburinga abarandi ngitoko bakonya nechikali toko bakonya nechimaiki toko bakonya muminyoke mukure nechireti toko babeka nechiti because ndoko twara chibese jire county bose tubwata abantu barese county ntubwate umugabana mune president ntubwate senator ntubwata abajumbe ntubwata aba MCA ntubwata aba women rep bone gazi y'abantu aba ekira makweri agendete gusiye kabire ngitubonete kokora kanga abantu aba baturangiri muna chikanisa batebire nk'umukutano monene bose twarangiri gwese cyobisi cyabo tubwatira namo tororenga ki amakweri aya agokea asegusiye ebono botako twatebire no botakambororo bona bande bagotiga banganye isali botaka borgosi abantu batagerwe tomase chinga cyabende botako bonga kiboko era boro bishop igeto teno botaka ngwere bora abana baitwa mugako ita bandi jinde mereji bono meroberi tarabe gobene yo gore mejande bishop bono nakinata banga ubotaka maite bora bunande to kurwali botaka bokore pino yeso nata betengaki así que tabuke matayo isa demo mboko era ade botaka uikababe na borobo so egento kende onyako toliko genda mugondo maite botako manene abantu ba naende egento kende naende kwenyoro tara ikaso botaka egento kekuruke competition nakikiagira abantu abange bauko because nyoko agaje te nyomba nje tindagaje okonyora nchande getenga kingo kora na nchenga gaje muna Brighton yakorezeki nakingo karantu are gari muna Brighton ya abwate gari nakikoro umwana one muna rero na Katari yajire oyigwetenga na nchenga kingo korangira umwana one Katari nakina nchenga koro ngira umwana Saudi Arabia abande bayiru Saudi Arabia bakure so again take a competition kabe munore nyasago maite nyasaye n'umuntu bugote taringa nazi mobe muno yari na bora abe na yasenjira yao lakini nyasago konya senjira yao yabene
na buranyoro umwana usomire ukiri gukwagajire nyomba imagoko ndubu gori chibesa usinyugwakana kwagajire nyomba lakini jasinyiro kwasinyiro gwakana weita otro jirende bwo kwala kole menaka nyomba gukao ayo mbinga kinjembu onende nyomba ngosoka kurutali ndingo twerwa tigande merali one gento gekuru kwe competition na kero kumenya kia bantu iga ndaite ko munenya nyarebe ndaite ko koreke ndaite ko akenyomba yane irangi munenya nyarebe agete ndaite ko gita ndaite ko koreke gento buneki ni ibona kare utarakora kwanyora bwechaete uroje ngayo utigire maega mbia mono mwanyu murigenda gutoma ujumbe ya ndijiro cyo gisomande bishop twaterena ngoma kiro na mpango ya kando nera ngusarie karobosera bwenga ya gentangani sana mpango ya kande ngusarie robosera bwenga yentangani bono ngakita kiri gukorwa amangana ya impango ya kando nandi ngeko yoreta maete nate bete tugendo getokwa na manyinga unabona nyokubwa tumusubati uri kurwa sige sakwekebe tokonyara komokonya Brighton onye tago so ase nyumba nyasa mondo gucenjo bugima Yesu Kristo ocenjiri abantu barenga makaba ocenjiri abantu barenga barebi ibono ugucenjia amangana mpango wa kando no nuyu musubati uri mpango wa kando weka ikase getata baya tikansi kumugakone tigatomenya bigente kenge gonkonya kene I thank God ngambaro bagwika asigete baurukia bata ba pastor na bere ngokoraiga nabondo jinga na ikiro mweri bono pastor ansabere so nche na rego tebanga amasabo is a variable no ninche no ujana bongo gusabera asinge njo twa ntoko konye no muiko itokuru onye togosabera mutaka ko yotika ebieka tokonyara gwesabera mukonyo rumuraandia uranga sure busenyo komumaete busenyo komumaete basa isaboke ngakingo koranko nyore ndiri ngo shauri ngaki ngakitoko kuru mwikoyo because nanyo to manga konde na ro chandegete mwako ngo ngate ko mushauri gore amasabanga na ndara mujwaji nyotegereda ngo tengo muswati one uchiro mpango wa kando bono zale mate manga kabono goja toikaranse tungo shauri to sabe tacheti goja nando ere zine mejande menge igoro yo monginoye lakini onda kero nan tukura ri bishop mpango wa kando umuntu mutaka ngo twara mpango wa kando mono abona bwa bajwaji ato mpango wa kando tubwa tumpaka injime to moto aya ekero tukura we minde bikora banda bakora itu mpango wa kando bese jana ngo muntu mutaka azapataka ngine bibi mbaya sana jana na yako tubwa mpaka ayo tubaza kumonda kungena ngaki mpanga wakando tu ya saba muntu mutene ngurendo twa we bazuga abonsi nabutu ata bangamba mpanga wakando na saba ndabatenengo nakini nkorora tolenga ikihe kogera umuntu pakosomete kwanyora ari mpango wakando umuntu likire gasi serikali igaro mpango wakando twanyoringa nechindeli chikubati umuntu amanyi ngaye igara amanyi ngaye isokoro cyaye pakasi biguna amanyi ngaye Yesu ene riri chiburyoka usibiguna amanyi ngaye Yesu togotwara amanyi ngaye aseritari ya Yesu hano Brighton na pasta no dorime asobosera bwenga yakoruna komo mpaka omwerio arogo Chris korwabo guserura ganga ode ano dorime agenda kubwati umoroberi asenjira engiya kabisa mbiyamano asibani manda tutuma SMS yeno chire ligoja anabo totebina bojangia na korojo morobe na bojangia na roje ningiki agadire chinka chikari gutwara emechando bosere bwaborire abantu bakari kwengenda abandi bakari goitana abandi bakana makomba abandi baita abana babo twara kwaneri na bishop batebina oborobo mburoko nyabwana ngasomo subate musaje ade goita mukaye oikorera abana osomo lakini abantu baitira mono nabasaje round bishop abasaja bakure basaja bana na abana ndono maete kare abasaja na abana abasaja na abana mbale goito maete na kire chagete giachiri gyo goita abana very serious tutaite ko gikeria gozo mwana korengana na mariko Yesu ni ganje ta abana sana kero timaite ngaki Yesu akare koigwa ekere goitira abana kere goitira umwana bose goitira abana muno bono yoitita abana bae babere nakini kuruma yagatwa nyorire bisa munebyo abantu munta goita abana bweita so itakiango so ne bibe bitari kwabere kanje bono ndate bitari kwabereka nakwa nase bitari kwabereka mbiro bitari kwabereka yani ndate lakini bukupiza trio tena na bere muna manyinga binde mbire gaki abana uita abana egona okay na obira vera kinende bya manyinga bire bya manyinga bibe etigara soma SMS jibere isatoga isakasakayo au the mark me present inobosera ebari no mongino ya Judy Munyangi biyamono isakasakayo kero mono mongino mutubwati tubiye bone nero bosera una bosera bari ora bosera o Michael Muzarendo au the na kurwa nyama
sogota ime ya magena nonde ime yobosera ebinto bigochangira ogoitwa amariogo yobotindi egete giotenyo obotaka obogengi umbeya lakini lack of jobs irero job resumes nigo bakobwatia omonto obwate kabeza omoerio bamoita na kumuura eng'eri yaye. Exactly. Beer group pressure beer group pressure na ayande amange mbemono Michael musarenda se na gotwa manga yo akogere ebintu byabo. Edwin omwenga kurwa Kajiado present watching live. Jared mtoto wa jirani agoboriga akora pongeso morobe. Thanks you President for hosting Bishop in the show. With the rate at which bad things are happening currently in Gusii region is wanting. Does the religious leaders have any plans for interdenominational prayer service in Gusii region to be praises? Inubune kanisa rende Bishop. Kimorengera TV. Amasabo munabona amasabo na bangire na Kiss Pastors Forum Grachi ari gochakarera kwera agwaje gukorera Jumapili amasabo kiro monto togosaba kabisa nga umuikoyo wetare aina amasabo bonare ime tari amasabo kara open ngabo sago jokorwa segete lakini amasabo nagenderete ngosaba tole mambia sikanisa ngosaba tole kibinabusi tunaenda kuomba abande bagatenga kana twarangiria amasabo stadium ngekina igibona ina amasabo kitunaendelea na maombi tunaendelea na maombi kabisa ndugu yangu na tuko na mpango mzuri ya kwamba nyasa tubwatisie enchiranire tuko na kurigia muna njengu na korengereria ngaki ndibo seno no mogama nanyi bese nkorigereria karega igari ya kari nera ali ori area aisa gwanja gwetera serikali ye county ato amuna njebono ninje nerure ori eri nyenyore mbekiri tuko abasacha amana bakungure bachandegete na nje ndigi barandi bandi babere batatu bane base batano tuiche togokorera abantu counseling tuaba konya se chinjira wao ebirengere rio ngakibo bwenete gokora no umuntu ekara uje gukora biashara umuntu atagete kungakia gujuko nyoma bose ngaki umuntu atagete binte binge yani isa konyarekana naboko nyanga twakonyere Gusii asengenjo yebi abantu bakuri ngai bakogenda bagiguza uri ngoto debe na kaidi counseling neborete jingejigo neborete because no enye bwate okonyanyi bwate sekanisa yane nabashirika bana igonu ruje nakonyere bari barisiko igo twale konyora asara open y'abantu bagocha bamaitenga isa kuminyokaria rituko getari aramizi bose gwenesire nabongo konyu birengeri maito onyoro musache tauni ageti gisabu nganga geuje gokora igakunyora tigaminyoka ari ase ushauriere bose ni nkonyu kende ya isa ko bego naboto ko Bishop ko tona to kwanda igoro yobosero bobwenga konyoro na banta bange ngo bakunya gwekwani para umusaje onyara gwekwani no mogina gwekwani kikiabere mbora neme chande bengi na ende tari gwekwani akonya umuntu ikaranze da segetega akogona umuntu akogona ikaranze bori ese nduka segetega akogona asingenje me chande mengi omokongo kera bwabujire neme chande kera bujiro konyoro gwekwani na ndo ko marose gwekwani ya njera omero umuntu ngakagane simi konya kumba gwekwani gwekwani Major Mustafa Geoffrey Nyang'au Korunyangong Nyakongo kote Bishop no bosemi bwa mbye mono Major Mustafa Geoffrey Nyang'au Bishop karuto kuragirere ndo ndo jese message ngo nyosomatore ekarugurire rongo rwa Gusii no ina sense ya Kenya okorana abanta bange nigo bare abakristo exactly almost 90% ase Gusii tode na Gusii wono rende ekarutore 90% ndo kwandore kanisa eita mambi na Jumapili nkairende bo sense yoboja bwarwera osoboka baroboja bwarwera abantu bawe kabonchoka asichinga jabo ono se problem ya kobera abantu nabona abakristo abange igo barabarimo ya na number 2 igo barabegi media asamanga nabo abantu baisa ko bagwasi because muna nje ngwa kerunde simba kambole mondo ngaki watebiri mu pastor ngayati namate ona jumonda kuru ko mu pastor uja ko ngakere siminga nga pastor nda itonkonya na mu ulinga yuje kanza na asigete no bwato mu pastor nkiotara kwa ne no mu pastor because bona abantu babona ko bagwasi se kanisa iri bagucha even catholic even SDA Lutheran Pentecostal jicheto abantu bawe wasi lakini ndende Bishop Rabanya na alimo ino naro jina ko semeli ngoi nayo mwigi no bwengentire
okay nko bakonya tole ase nyoko semeri ngoyo na boko konyo omonto ase necessary ase atagete omokonya na boko mokonya lakini problem tiangwa tabiga abantu abange Brighton ndigereria bantu bange bali kuchikanisa na bakristo bale abande batigite kanisa kale abantu bale batutigirete yani umuntu umuya tu nganje kanisa ngajete myaka gete ngona timbu ati time abantu bale so busy abantu n'ibintu byazara bakora abantu byazara bakomenyokani abantu bali kuchikanisa abange bali kuchikanisa n'abantu bakoreta chi problem abange gokonyora kanisa bali kuchikanisa ya aiga chokora analysis ya SMS na kunya kurigiriga iga na batana tuned in akorokuna Teresa ke muntu agote tuned in Cynthia Nyaboke agothana pisho mbu yakwerera ebinte binge byagarire obosera bwa sirire ase chinga enda mwamunera ngogerere imina pisho bwa kwana obotaka bono ngakitora aseri obotaka pisho bwa kitigato sembi pisho bwa gato bara aseri obotaka giaran kwate bamba kwera kire kibara aseri obotaka obotaka go seri obotaka nekero ko mwarigani because Yesu ne robote nengu arigani rigana rigana nyasaye na ryo bonda rigana nyasaye kero ko risoma goko age sege songo to ideas goko kore birenga ngakiti ngende nkoreke tiangende nkoreke nyekonye ekero tabwa rigana nyasaye goko nyoro rigo bono kwanyora bwe barete mono no inje no yo mo bona arenge ne barete ngano mutaka nare lakini ekero na nchete rigana nyasaye kumbe rigana nyasaye na bodi go gonchora umanye nkubona takokora na yo bioke o tugeno ne ngoko ogenda usimekuru siaga usimeke mesia usimeka matoka tali lazima ogenda utwara masomo ngumana gutenenka batie birengererie biya ideas chingiya igo chikuru asiringana nyasaye igonye gotage tubotenenku obotenenku bora se bibilia munana ntaye bogorera tokobeka ebibiri na robotenenku ayenyerume nyesome pakesi byo botaka kurwa sobogima bwa because ko kwora kiye sawa tanga injera ekene no bogima igo bono bwati Yesu talenge mutaka Yesu kara ko bori kuchibasa che bango igata betagenda muigore ensueria erero chari mu ruchibasa igo na rweto bango igo Yesu no mutaka olenge talenge mutaka bisho to tebena korenga no bogima obuna bwa kongirega ya bere bono kiri mundu nyakwirigiria osoka mapema nando ira na nyomba ne salio bosero bo paka yabana bono turiko soma mundu tabiao mpaka na eria korakar kwa ngenta gosate to itano na monto turiko mamanya mano salio kwirigiria ane distance yo kwirigiria distance yo kwirigiria itategemea abantu abanga kimomenyete na ndenge kimoigwana because abantu kera mwege na ine umuntu nagenda Nairobi achiko ichianga onyoro umuntu umuye nabako umuye nabako ichianga jo nabako ichianga cyo kana ndaje lakini umuntu umube no mube umuntu umube na abatasoka nabako kore bibi so egenda kana ngeri ngabante kere baramo usino mukungu no musacha baigwana nirenga musacha matebiri bona tiango support ogenda okore gento gete naige kore no mukia na nditika gukora maite na boko umuswati onda koe gujibesa osiria chiaera okoe kuna ndi chinde chiaera abasacha no twata bangu ngenda bale uikaze gete umuswati na mwete jibese chitakore tikende kamwe chitakore tikende kamwe ono muntu uchuikaze gete kwanyora bwetukutani so itanando umuswati nyakoirwe besa tabatari natika kugacha kuchia ndo bose utume kujise ino ejine nko bisore ubwate wasi utabwati 100% ngano nyomire bono nyomire 50-50 because ngatiganda akaje kuchia amangana gocha gosare konyo ni bwatebe bono umusacha nko pimaro manyanga umusbati onkore tare besa na bagocho manyango bisore chibe ya tutebe na bisho abantu no ebinte byujibya kore kana gisegini nani abantu nonyo na banyuma ina kine bapimaine yani bakembe tena ayo abapi maine abantu abange bali 50-50 yebara 50-50 abantu karumo abantu karaba gotire roje Brighton mnaona naye bad 50-50 ayo msabere yani nerista utai pisho na teri azuri ahora muna injenaro zero muna tekana tekoro ari na banyaruka yana na were santa mwakore 50 tu bwata baje kore tumara 15 tu arweto tumara tu 100 tumara tu arure 50-50 matekana kwa nyora baje koro kwa ruziri kwa nyini mbata baje koro bisho wetu asuki Dionde ini korunyamira family life nebwendete so miwe gusi abasaja bange bagweita asengenjo yabakungu omusaja yomo neita nyamira egekogera mukungu tali kurara nere akurara nabana omotiga ore nagarana oyo njikoni agare kurara otigo musaja alia nengentarende abungu kwana dore na inkigaragero mukungu arara jikoni iriyo kinya kumoita nyumba gerari asijira gachinga tutigare ga kimbu yamona ase
okoreta ring'ana erio Bishop Musomi gendera gotokwanera. Mbiamono ahei ni Purity kutoka Manga, niko ndani na mamangu. Mbiamono asobo semi mogotwa. Ngikiragere omusubati nachikorara jikoni mpaka musacha yote natika ng'ente bugima ense kwanzi. Ororo omusubati ochire jikoni oibona ari mpango wa kando kamili. Jikoni labano maze na mweta no mogaka nemererani aye gari na arigire gochana retiga kogende chu. Na mwena ne megongo lakini bugima bwa lakini ejikoni bono ngakigwate umuntu umate kubukari na mbuto. Ingo muyana mura ndio barara amindo lakini nene muri no gimuramo na boko mayana yo sogire go mayana ki ngama tuare no ngwana tu ebete ba ida tutika dininya bijongo kora tore lakini goyo korara jikoni ndeni oyo korara jikoni gago kora magoso ira bomo saja na musumbwede. Okay, enyo musacho ogo chandete ejikoni okorara igi abantu babakorere kanzori ya mapema because oyo nere kwagende jikoni kwa mutiga nere tumaitia sako soka guchi bona no muruire boja bwasoera amaruire agoja soera abantu kwanyora baena ni amaruire umuntu okure so ligi abantu bwango mapema ngaki umugakone ntori amo yagonjanda bona jikoni ngale kora nabasaja mbere bagoseria bakungu bara batindi kwanyora gwakira umukungu bako bwoboa goja korara se kwende so bone gento kyoka no gento kira bakonye counseling bwango mapema ligi no ene chianti chao ligi ba muraba mino maete tali rase mebe okay lakini gwekecha kere kanisa nyo mura abantu be kanisa diya bangene bari be kanisa dikibo somo gaka be kanisa bachiche baba ikaranzi amangana yabe soru na ndege ntungereke kuro kukwabirana ekere mu ikaranzi gwanjera nanga kia magoso naro ebe no mugaka taba ngakinya bere munginone nayo mungina taba mugaka nyabere amangana imusaberwe muirane ubuge mabokareki bogenda liba mutu kubuguma bwasareka wacha konyora umuntu ojire asinge njukurara jikoni okonyora abana konyora ndagira teyo ubugurio taka lakini Bishop nende twate abana bakungu na bakongu lakini nende tiganda begera na bike bikoro byabo ngora emereri bale abaku twate beta mapema ngora emereri bale musoke na wacha kanywete karomo chabu bale emereri na kuna Jackie Kerubo James niko ndani kutoka Saudia. Rose Kemi obosemi obu yaboli listening from Nyamira. Caro Philip awdana good message Bishop good message mbona asabadi mwatomire jichumbe jene Bishop toto korekera biru bitu bya minyokire ake bono obosemi bwa omboro byurarwe okia sengeye no montaro meto takete kwengenta na mbono montaro takete kwekora goithwite na bana obosemi bwa mwere ka tokora ya bono gendo nale ko osaba abantu baito emechando togwetera no bokongu togwetera ntutweka nto konyara gusoro bwo bokongu na kia malika goteba nga ndangiri na inje nimba irane ndangiri na inje nimba Jeremiah 33:3 ndangiri na inje nimba irane beka marua onse tebyo manene nyasa nero ura solve that problem namba tugende kanisa ende kanisa tafadhali gende kanisa na ende bwate kanisa na maoka abiri ande nyomoko ende kanisa teba ni mwenzi ngaki unabono tukobagami yo njuse mugaka ngo no mukungo ko genda musaja taguji bono mugaka bwati cyumungino gende kanisa gusinya no mungina bwati cyumugaka ko mugende kanisa abantu basoye kanisa na ande bagende bigira mangana ari kanisa yesa ko tanga mwigira mukwigira ko rwasende yori monyoro mogoko asichinkoro chino inde rusha unda yo ngaki kanisa ya nyasaye yakonyira abantu abangeni mbwata bande kanisa na tuakonyire bare bwate michane kamuneyo lakini at least bako tabanga bono mbaroche ngobora bumbo korereki barabumbororo mbia mone sari ebiro bito bya chiro manju muri twire twagwa kerembia mono kana gwachora gotobwati asomoroberio oyo bwobosera bwenga aje mesino nyinge virismoko omogotu korwa mwembe ga Bishop Musomi tokonye namba yago tokorigie mbia mono asobosemi ngurwe namba ya Bishop ebana na gwakera mbia mono ntonyorete mwatomete SMS chiri wiki yetirang'ebere ntonyorete mwatete na tura utojugo kwanra omokungu kabere mete ntonyorete ori otete omokungu na otagete gusamba mosa omokungu monene ina renda nyore binde ntonyorete wiki na butora kwanire ngane ntoke kwanire betiongo insoma SMS ibere ngonyora achari nkoba moyo inenga inki kegerete yintonyerigeri buya Eron TV ni chasva mumanyi korwa nyamakoroto etundu bale bosemi obwo nobuya kabisa mbia mono asebali moto maji SMS chino ebiro bito byarire bono Bishop Lende karwe namba yao tosabe
Etotebia bantu. Kero de kondigia inamba ere 0727 979 186 0727 979 186 ose Airtel 0736 45 66 82. Pombe kama saboyo mwerio nende tusabere no anulio takete kwengenta. Wana yo kwata ke kwengenta busu gwatu bugimo bokong tamboro ko boko kwa otunyare gusaba nyasago konya kwigurire chinchira enda gusisini tata no mwana no mwiko mchenu mbia mwana so mwanjuri nyasa dabde birengere bia kure busaro rire ngo ikiro mwerio moneno na atumire ringana rimokonye busi twate bangaringana ryo botenenku ahinyasa nayo motenenku nayo kurusia abantu kurunse kwa wimukiriri guru nyasa konya abantu ba ugusitata bakonye kurwaso mwiko yo mube umwikabu gwetana umwikabu eribero umwikabu endamwamu umwikabu oborogi umwikabu obotaka umwikiye menge twate abayobonyaka moneno ne nyasaye ramboroko kwao okonya abantu bawo barwase mekiya seritari ya Yesu Kristo bagwanje bagenda ese kanisa nekere bajire kanisa iri tari yauriye bako na basabire na kubasisenia aseritari ya Yesu Kristo oyoro motorito embe mono amen mbie mono mwanju muri asina konyora libagari yauri abana kuriri muroberio tumirane weekend chinsabune charero kwatoma mapema best mapema mbie kwatoma SMS ya mapema yobati tariki buna obosera bwenga mbore imeyandi Steve Nero bwanzu bomagusi ngwakero mongino ne Ferista nyanchama mbie mona sokori yani mete no ligete mongino na bana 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 nje na kwani na bokorora but nimekusalimu na sitasahau pia kusalimu my wife Rose. Mbie mono tonyorane weekend yore to moroberio yo Brighton makore ka tukubana na Bishop Charles Masomisa Boga. Tonyorane weekend bye bye. Thank you.